Sicule sonke elaa culo 106. Phakamisa iingcinga zethu, Moya oyiNgcwele, sikhumbule izenzo zakho, sizishumayele. Le yamini wehla ngayo ayiphinde kuthi, uze lowo umlilo wakho uwe apha kuthi. Chukumisa iilwimi zethu zikushumayele, tshisa neentliziyo zethu sizithandazele. Ukufezwa kwamaJuda sikulinda apha, yihla Moya oyiNgcwele usebenze. Yizicela isaqhwithi uzalise indawo, size sive amandla akho kwanokwenza kwawo. Ithi vesi yokugqibela xa safakama nayo, singxamele ukuhla kwakho Moya oyiNgcwele, yiva umthandazo wethu uze usihleke.